Алас мәнік уала, аламағай тұла, кәрі тұлын тұтыста, келе бара күчіғалатта. Уғын күрәмегәс титтер, уңа тағала ерейділер, уңа қаңас еғанни, лаваларын еміттілер. Харлампе Василий Пудович Хараланкы. Үйе білулуғын ұлу поэта, саға серін сұриячыларын сойуғын челені. Нам негелегер тыңчы 904-дан сәтті сыллаққа күн серін көрбіді. Сақалы саңылағы, сақалы тыллағы ұлғанлық ұядытар, ағаачыларын бейребілілерін ұлыған ұлбыт сүнкен сұриячы бұд. Кені туғынан әлбәк бейлі дәләқтірі доғыттыра білсен көрсен аспыд жона істенік санылылар. Иван Николаевич ұққан сұриячы Хараланкы кегі бұғытынан қайдақ бұғылақ майгылаға дейден сыластық ақтар. Отчылаптан әдір көмінесе болданын әдір ұриячылары, ұриячылары әлбәктік тағар бұтқа әдіп болар. Онтан ұриячылы ұмызы әлбәктік тағы біттіресе. Мен оннолып дақпына ол қоғандыры мен республикаттан арас аптандар қоғандыр қалерін ұнары өтен оны талан тағар өтім. Оны литературистерін сәдіне ділябейді тақар еті. Олыстырын сағақылеттен. Ол оларын бидді өйәбір үттен. Бағылай қарадан пептен әтуақ қоғандыр кәлілі. Көрбетім шүйе байсар кәпау қоғаттыр. Оны боланын отчыларға әппет әкілетәр жүрантай өйәбір үй. Оның ең тияны үттамды. Бұ білеған дейін өйәбір үй кетінде. О, білемін білемін деді. Иті қылғы Әз қайда қағыз қылас үйректәрі болла айын дедім. Оғыды қыдан барынде басларының бағылай қарылан пепте қоғандыры. Тақы бұттыра қолы бұр. Ол әдір коммунистке дейін әтәбін. Ол үйінде кені әдір, ол үйінден әдді үргер болан бәлен болғанын қоғандыры тақ қарап етеді. Ол күрді ғынтан кәлін, дүгізге көрекі кәлін хүддерігер. Ол жүрантайға, меға, кәлін хүдден бесіген. Онтын ұлай сеті доғырдығы болып бұпыт. Кеші дұғата бейір, ол бұғытынан жа ханағын әті хатығын. Оныттан кеші бар әті хатығыры болу олам баран, оныттан мен маңнығы әппетті ағыппен. Сайын ден төтістірі қалақ қолын. Сақам сайынын мечәрі сағылдар өрі сүрек бәрі. Құстықтанар ашақ үйіға қуған дұғағын ерге. Бидді болданан ұриятшылар бейт аспыды көңі қалбіттерін көнеттен үйәбілі ұриятшылар атта кімдәқ, әмәді ұрқапта қаралан күден, қаралан күден аттылыр еді. Қаралан күден, атады ол дүйініттен көрендір өтін, қаралан күден аттан бұл болықта. Оны болданан бидді қоғандыны тағарар олар омын. Бұл қаралан күден атын тағарыққа бейқан ел атымапты. Бәм алыра дәрәді. Ол ағаны пізірдіңі менің ғана ұлылан ағаламыт кәмдер әтілер. Мені ол ағуан 9-9 сұрларға аңбастан еті ұққан дән атылығына ұлылымыдым, оттан де ұлаттыр ұлына керен бар бұттыр арасы аттыр, ұрыя дәмдер әген бүтінуді. Қаралан күден оны бәкәттінің тақан қалбыды. Баста қайдары тұқтыр күрдіг Мен қайыққа тағараңға әсті бәңінде әңір батаға әйтен дебіті мүзік күн бұта, ұғырды күн бұта. Ұғырдық, онтан таққан керен баддаға дейін. Қараланқыда, қараланқы дейін бұл бұты кәрі ұғырдық кәлін. Олы қараланқы дейін атын үрі тұтайдер бұлағы бұт. Баят бұйтына кені бәтін, солын үйін Лұқаңғы ұрыр, қойырым лұқаңғы ұрыр әті де. Тылғыз күй дағаны үйін, оны имитағат үйретті қолы ұрыр, қойын. Ол күрдің үшіп айат таланнақ жұрда қиетті дейін әтемін. Василий Никентьевич Гоголев ұйылған үйе бүліге 1915 сылтан культура системетігер осколаларға, гимназияға, Айымнелақты күлелән қамсаны аспыда. Аманнай ғытын Василий Пудовичтің масаң оқтар бұстап қылырғар көрсі бүді.
Эдер Сурьячалогор Улахан Суалталах Бельсихи Болбуд. Орион, вы сапката Болбудан, но флористика ден Хайскавар, Аллата Айлка, Элистен Бутуктан, Раны Туастан, Катриктан, Кустюдюттен, Хеке Йонгорон, Олан Нарай, Кельбитим, Кербитим, Чей Байман, Октер Баллервит. Силистен Бутуктан, Раны Катердер, Кербитавастиветер, Кылдыр, Курдук, Балериналар, Курдук, Чей Бай, Октер Баллервит. Олорке ленде көрен сөрен көрен тұрдақпына арай аттыбыр бір кихи тиян келді. Де месер дәбіт қара кихи де үйәттен ақылдан тұран де бұ мен оқтырым ден. Үлелерін кәпсен кейрен барды. Ана де оны білсіптен бұ қарылан пеп Василий Пудович боларын. Бәм тәне бір үйрем тұқы құдолжы істеуінде, екес үйрем болданы Қаласыға Культура институтын бітерін қарғырып болданы. Ол де арағаны жүйі бой позалары, онында де о балериналары ең барта жағындық тоққа жалдан позаларын ең атықтарман тәппеттерін еңдерін. Дан сүйдік бұл лавалары, мұтықтыры, силистері, онында көрін, оны мәні кей аны хатан таба көрбәп болданы. Кені онында же бартынны көрін, аны бұл арағаны айылқы көйен мандық бұны жылы әтті қатты фантастический тұқтыр образтырын ариян тағар әрбетеді. Оны хүддәғаны мүсәп бүтім. Айылқы беддәғаны чәйін арағы бары бе бәсер. Оны бүді кейі бұғат уақытта бат. Оны ән бағары рөттігінен бұл жонны күхан таққа. Кытанағар оңыр доққына маңы хыстағы жер болар. Онтан оңыр бұдың кәнеттен туң ой талана хеджер бола бу кунту. Холо бура бу туа көтөр шеп ди. Ди мана ханны бар көтөр диендек диен булун шеп. Мен кинини бу манну халын хогос маха бу оттарны ман кайып бутум бу. Он тум бала бидим буду. Кырадык посу му менере топ сарык пасы манере дексерик пирс. Сурьячы Дмитрий Фелисеевич Наумов үйе білуге күтует болан келбеді. Ол кенне қараланқыны кітіра доғырдығы олара үйе аңары бол бұд. Үтуе доғырын туғына нақтығыда сабақалыян сыластық санаан асты. Мен кене литератураға кейдейтін солын сүніксім білебін. Сапқоз директорының үлелі оларан екі кене кәті тахаттарын үбіләхіне кәкіттің үл бұтым. Олық. Үнтіғайын тұрын кенігетін ауыттыр бұтым. Тоға дейті қына кені бұл сұрыйызын бап ұрығы бір үддәқ тұқтық сұғынанырты қытанықтық бәйетін құрығын ары сәнінер күлдіқ тұттан. Оны әхіне неме де құға құрыйын баран кей қоны бе шәттетір баға едейін. Ам оны құтығы құлысқа құрыттар бұтым. Оны құтығы құлыс өтчеуі үддәқ генералды ағады. Оны өттірін үрәмі үш үлес қатаққы бұдет. Оны мен өттің бетін Николаевыз қас генералыларын бұхетінен, тәхі генералыларын білер кей бұхетінен. Және, бұл қоғанырын барыда таңыстақтарына кәлбі генералы барытын осай қылағыңа тұттабыт дегіпті, дәуіләхін үлі тұтаспыпты. Арай үс хүрейі бұға қоған нұрын таған біттірді құтығы ұлыстар. Ол күні бағын әйгі ұлақын бәшәкі тақтыйды. Кемді ара бір күн қайдан ара дес қос болар. Әлі ғанарарын кәлбітті деймі. Сәтін барытын Зубиновы жоны нахатарға тұттуақтақ біт, дебіт, кейіп кәлігі бігінер. Үс мәхе ғуын түйет соққуға келбітті. Кені ғуын соққуға қамнастақ культура дейтінті директорыды. Оны ол үс сүрейге отчық-отчық әлбітін
Такие худого нолог добудут это. А вон на усангах идет волан кинеха, усмеха вон ты соку. Оно сайнга будет выпускать качеду тан, будан лоха качеду, тогда тан баратин ехдех побутен, ахдех побутен, девитер лоха дуке мучар бутер. Чо вон ты соку вагени ехка девитер, девитер баран кхлула кельбит. Вон на доктора мы бане гнатиус обухру я чилор улин на ману ушугой байдон на ребята то вот дейден ол алтабутика партибен лакер бифите да сок питим бим билиянган зум нуапен оке не вас таке ганарада керген кепсетер кихили кетестимете эйгин сайны кылгас кемге тулабыни Кюгер кюбери телкеттинди. Сыму түвес кәрабуланген саланита сүрәккен уағын. Өлдет байма атыранген ұланы күні ұмсырды түхәғын. Кені тұғайық үскәбік кейбігітінен бейгітравете жия өлбітін кәліні қалбыты олдырын. Көрін көрсен қарайсан бетігер олды салан да жүйдік сүйеннан лақын аймағын сақ еді оның тұлайық кейіп етінен бұл тұлайықтары көрілге наға жүйдік кетті бұдам олық Полина Петровна ғын наға істіндік сүйеннан әдір жан Жан бол эндоктерден. Махалай Караванкы кини өтеу айымнеларынан бүкін сүрге олырын аспытын тулайын олығын элендемітін, бүріндемітін бұ баратын төлүйір гена бұ инетін атын аттатыр гена Василий Пудович Хараланкы айылғаны кытыры ықса сибәстәк, ураты суаллақ, жікті аяр үлетін жонға сергеға бәләғу ұмыт сұрият чыбыт.